Chinram au aw timi zong hi atu ah lobby pawl le Chin ralhrang cu nan si ve mu. Nangmah zong Ka thinlung podcast in lunglawm tein kan don hna. Nan nak hmunhma cio ah nan ngandam lai ti zong ka zumh. Cuti a si si ahcun podcast chungah ka rak lut lai. Nihin ah Falam peng minung tampi atu ka chimmi hin na lung rak fiang deuh cang ti ka duhmi a si. Thil a kal umtu dan tete kha kan thleidang thiam lo, kan ṭhen thiam lo, kan tuaktan thiam lo. Cucu hihi ka bia hin aa hngatmi minung tampi nan um i a lung fiang lomi zong thil kal ning tete ka chim hnu ah a lung a fiang i huatnak thinlung kha a zor deuh. Cucu keimah hrimhrim nih ka theihmi ka hngalhmi zong a si. Huatnak thinlung na thlau khawh lo chung paohpaoh cu Chinram Chin mipi i dawtnak rualremnak chungin le Chin miphun sinak chungin tlau hram kaa thok timi kha na rak na hngalh dingah ka duhmi a si. Cuti a si cun zeidah atutan ah van chim ka duh ka ti si cun hika zawn i Chinram au aw nih ca a rak ṭialmi zawn te ah zeidah na rak fian lomi a si timi kha ni na van fianter ka duhmi a si. Ti si cun ca ka van rel lai. Tui tum Falam peng sung raldo thu thawn pepar aw in CDF Hualngo hotu Puite le CNA ralbawi Colonel Manglai i thusimmi a si. A cem tiang zoh ngai awla nan theifiang vor vi ding. A dih tiang rak ngai law nan fiang ko lai a ti. Cu zawn cun aho dah aa fiang lo timi kha ka van peh te lai, tangca ka van nolh ṭhan ta rih lai. CDF Hualngo hotu Puite cun tuitum Falam peng sung raldohnak ah CNDF kaihhruainak zianghman a tel lo. CNA kaihhruainak i raldo kan si. CNDF rawl kan ei lo, a meithal le carik khal kan hmang lo. Mai carek ken in ral kan do an hrangah. Cun a tangah ka van peh ṭhan dimi cu asinain thufang Falam peng sung i ral do rerotu CNA ralkap bawi kaihhruaitu Colonel Manglai ve thu cun Tuiṭum Falam peng sung raldohnak ah CNDF in rawl in cawm. Falam peng sung ah raldo ve ding in keimah rori in CNDF i hruaitu pawl ton thu ka rel thang kan rel thang. CNDF GS Lai hrampi i kaihhruainak in raldo kan si tiah a ti. Toi thurel kha dik sawn ding comment awla. Ok, cuti si cun ka van chim lai. Chinram au u nangmah zong Chin ralhrang na si ve. Na thinlung chungah huatnak a um zia kha zeitindah a um ka ti a si si cun Chinland Council member ah CDF Hualngo kha aa pehtlaimi an si caah CNA le Chinland Council na huat tuk hna ruangah le Puite na huat tuk ruangah hihi cafang na van ṭial hnawhchan bikmi hi a si. Zei ruangah dah na ṭial duh chanmi a si ka ti si cun Puite nih bia a chimmi zawn te ah le ral CNA ralbawi Manglai i bia a chimnak hmunhma kha hmunkhat ah na fonh lo ding a si. Puite le CNA na huat ruangah CNA le CNA Chinland Council Chinland Council member kha ar bang in ka cukter hna ar bang ka cukter hna ti na ruah nang nih cun khi ka ti khawh ngai hna ti bantuk mu khi ka tonh hna hei ti pungsan kha nang nih na ruahnak si mu an kal dan te tu cu ka van kan chimh lai a cem tiang cu va ngai ve phat law Puite nih a timi cu Falam peng kahdohnak ah CNA hruainak in ral a domi kan si. CNDF hruainak in ral a dohmi kan si lo. CNDF ti le rawl zong kan ei lo. CD, CNDF zenthong le meithal zong kan hmang lo, a ti. Kanmah meithal zen le kuan tein ral a dohmi kan si tiah a ti tikah hi cu zawn ah cun naa charmi cu amah puite tiah na van ti tikah si Falam chung i kahdohnak ah khan hmun thum an um cu ka theih i hmun li a um ti bantuk hmun thum dim cu ka chim duhnak a point bik cu Puite nih khan raldohnak hmunhma amah ne ah hin a chim duhmi a si. Falam peng chung vialte kha a chim duhmi a si lem lo. Cu a chim duh lo a chim duhmi a si ve lomnak a ruang zei a si ti si cun Falam peng chungah hmun thum in raldohnak a um i Ka palh sual cu hmun li ka ti la cu mu hmun thum in ka van chim lai hmun thum raldohnak hmunhma a um tikah cu hmun thum chungah cun hmun khat cu Puite a umnak hmunhma si. Cu a umnak hmunhma ah amah nih CNDF meithal le kuan le ti le rawl le CNDF hruainak an kan tel lo ti amah a umnak neme amah umnak neya hmunhma i ral a tumi hna group kongkau kha amah ṭuanvo si bantukin amah ṭuanvo si amah neme si bantukin amah umnak hmunhma kongkau kha a chimmi a si. Cu a chimmi cun aa tel lo ti aa tel lo rengreng mi a si ko. Na meithal zong aa tel lo, aa tel taktak lo. Ti le rawl zong aa tel lo, aa tel taktak lo. A chimmi kha zakhat na zakhat na hmaanmi si ko. Cu zei ruah na char na char duh ka ti si cun mah na char duhmi kha amah puite na hut tuk ruang le CNA Chinland Council na huat tuk ruangah khan khika lei CNA kan ralbawipa he khan atu na ka chim cang bantuk khin ar tonh bantuk khin ka tonh hna ka cukter hna bia i el hna hei ti pungsan khan nanmah nan thluak zia te kha makha na zia te kha chuak ṭhan. Huatnak thinlung na ngeih caah makha bia te kha na van chuahter ṭhanmi si. Puite nih bia a chim tikah CNA kahdohnak vialte kha a chimmi a si lo. Amah a umnak hmunhma te, amah ṭuanvo a laknak hmunhma te kong thil a cangmi kha a chim duhmi a si. Falam chung kahdohnak ah ti si. Falam chung kahdohnak ah amah ṭuanvo, amah neme, amah neya, amah nih ṭuanvo a ngeihmi hmunhma kongkau kha a chim duhmi si cu. Manglai umnak a dang lai i Puite umnak a dang lai cun midang kan pu an umnak hna a dang cu an umnak hmunhma cio an tonmi khan aa dang cio la cu. Asinain cu ṭeihpuai cu cu ṭeihpuai cu Falam ram chungah a si cu. Na fiang ko lo mei? Cucaah an umnak hmunhma cio khan thil an hmuh an tonmi kha a dang cio lai i atu Puite chimmi kongkau hin zeihmanh Puite kha na complain ding le na soi ding kha hmanh an lo. Nang nih na hei timi cu Mah Puite bia kha a hmaan lo ti khin sual na van phawtmi cu sual van phawtnak ah bia naa lakmi cu CNA ralbawipa CNA ralbawi Mang Manglai Manglai nih a chimmi ti kha na van na van naa hngat ta. Manglai nih a chimmi bia kan ngaih dih i Manglai nih a chimmi cu zeidah a si ka ti si cun cu Manglai a umnak hmunhma Neya ahcun atu Salai hrampi te hna mu. Khuacun CNDF ralkap dangdang kan ti la cu mu. Mah hna khua a sa a tintu ṭimi a tlongleng ṭimi ka an si an ṭhu an dir ci cu mu a chim ko ka mu. Ti le rawl zong Falam lei mi nih he chat tiah a kan pek. Rawl zong kan eimi CNDF lei Falam lei tuahmi lawng te a si ko. Cu a pin a nolh a nolh rihmi cu sathah timi kongkau te khan sa tiang vok tiang te hna thah timi kan cu vok ngeitu nu ar ngeitu saṭil in a va a ngeitu hna lawng lehkhannak lawng lam si loin anmah CNO chung rianṭuan mi hna lungtlinpinak theihpinak tel in cu vok vok tiang thah in Falam mi nih a kan zohkhenh ti le rawl a kan rin ti kha a chim. Cu a chimnak hmunhma cu uh, CNA ralbawi Mang Lai nih a chimmi kha amah a umnak hmunhma Neya a si cu. Pu Mang Lai nih a chimmi leng ah khan khattelei site ah rian a ṭuanmi hna, a rak dohmi hna group kongkau kha Pu Mang Lai nih khan a thei dih lem la lo. Ma cu zakhat zakhat ka chim ngam. A thei dih thlu lai lo. A theih ko zongah cu amah group a si lomi kongkau ahcun information kha group dang group dang kongkau kha amah nih information va chim ding kongkau kha a rian a si fawn lo. Amah a ṭuannak hmunhma, amah neya te hmunhma kha chim duhmi kha si. Cu a dih dongh tiang na van ngai ve ko lo mei? Rak ngai ve u. Nang nih a dih dongh tiang ngai u la van rel lo nan fiang ko lo. Na hei ti cu. Zeidah nan fian ti si cun thil a kal dan nan fiang lo cu. Puite nih a chim ti tikah nan nih he Falam peng zapi te raldohnak hmunhma vialte kha a chim dih pungsan sual nan phawt. Falam ram chung kahdohnak cu si a hmaan. Asinain Puite nih a chim amah umnak hmunhma amah ne kha a chim duhmi si cu. Cu a chim duhmi kha lak riangmang in Falam peng kahdohnak hmunkhat ah nan fonh i cu hmunkhat nan fonhmi le CNA ralbawi Manglai a chimmi kha nan fonh le nan paihter hna. Ar bantukin cukter na timh hna. Ngakchia te an si ti lo. Ngakchia te an si ti lo. Nangmah na chawh hlan kum kua, kum hra tluk hrawng hra chan cu ram le miphun caan in a ṭuan cang mi si cu. Cucaah cun khi ngakchia dehcawh te khin dehcawh khin na kan timh. Dehcawh khin na timh hna. Cucaah cun pakhat nih bia an chim tu khoka zawn khoka zawn an chim. Khoka zawn a chim duhnak si timi te kha na fian a hau cu. Huatnak thinlung na ngeih ruang hin tlau hram na thawknak hi si cu. Huatnak thinlung na ngeih caah hin tlau hram na thawk. Hi huatnak thinlung hi ngei hlah u law nan tha zong a dam deuh lai i Chin miphun zong dawtnak le rualremnak a um a tam deuh lai i mipi kan ralkap hna zong an tha zong a dam deuh lai i Chin mipi zong an hna ngam deuh an lawm deuh lai i CNDF hruaitu hna CNO DSGS VCS pawl hna zong thadam deuh tein an um hnga. Nanmah nih huatnak thinlung nan ngeih tuk caah khoih lo le khoih lo verh lo khan nan verh caah khan bu buhluk umnak a ti nawi timi phunglam bu buhluk umnak paoh cun an cawl le he chat ti a nawi dih. Cu ve bantukin Chin miphun hmunkhat Chinram pakhat Chin miphun pakhat kan sinak hin nanmah bantuk pawl na um si cun kan Chinram le kan Chin miphun hi a thurhnawm chinchin. Cucaah cu huatnak thinlung hi rak ngei ti hrimhrim hlah. Mi pakhat nih bia chim cu khoka zawn dah a chim timi kha kan fian a hau i mi pakhat nih bia chim cu mipa khoka hmunhma dah a ṭuanvo si timi kha kan fian a hau i CNA ralbawipa nih a hmuh a tonmi cungah khan Falam kan unau le nih zeizong vialte na kan rian a kan rian kan i lawm dih cio ko lo mei, an i lawm dih cio ko lo mei. Cu an i lawmh dihnak kha a kan cawm a ka zohkhenh tinak mah bia a chimmi khan puite kha na lih tiah a liang cungah na khinak CNA ralbawi Mang Lai nih a chimmi biadik kha Puite nih a chimmi biadik kha CNA ralbawi Mang Lai nih a chimmi khan khuhpiak nenhpiak na timh. Cu Puite a chimmi kha a hmaan lo ti tluk in na chim duhmi si. Zei ruangah CC member an si ruang na huat, CNA na huat, pathumnak ah Puite na huat. Maka huatnak thinlung na ngeih nih khan na ngeihmi nih khan nan thinlung an sersiam ko hna lo. Cucaah hi hnu hmailei cun thil a cangmi tete khi detail tete in khoka zong ka zun a si timi theihfian khawh ka rak zuam lo. Thil pakhat te nan theih tikah meithal thawngpang nan theih tikah meithal thawngpang a ra tiin Zaam colh lon cu meithal thawng cu khoika lei in a rami si ti theih a hau. Cu meithal cuka lei in a ra timi thawng nan theih le cun meithal puahnak nan va tlik an kah lai na thi ko la. Kha kha bantuk khan van thleidan thiam ngai ngai ka hau ti kha van chim ka duhmi a si. Nan dihlak cung lungnak tampi ka ngei.